Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Мышқәак раԥхьа Аҟәа Гәыматәи амҩаҿы ахысра ҟазҵаз ҳәа гәҩарас ирымаз аанкылоуп. Имҩаԥысит аерманцәа рмилаҭтә ныҳәа Амшен, иара мҩаԥган Очамчыра араион ақыҭа Аракьыч. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысит жәларбжьаратәи аконференциа. Мышқәак раԥхьа Аҟәа Гәыматәи амҩаҿы ахысра ҟазҵаз ҳәа гәҩарас ирымаз аанкылоуп. Абри азы аҳәамҭа ҟаҵан Аԥсны Ахадеи азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәеи реиԥылараҿы. Уважаемые коллеги, вчера проводились ночью оперативные мероприятия по задержанию лиц, причастных к совершению преступления, громкому, которое было совершено буквально недавно, накануне. Прошу доложить о ходе оперативных мероприятий. Прошу. Уважаемый Бадра Зурабович, уважаемые коллеги, по данному факту, имевшему место в городе Сухум, было возбуждено уголовное дело. Сразу были даны поручения правоохранительным органам, Министерству внутренних дел, Службе государственной безопасности. Были даны поручения по установлению и задержанию лиц, причастных к совершению данного преступления. Оперативным путём, оперативными службами вчера ночью были установлены ряд лиц, задержаны и доставлены в ИВС Службы государственной безопасности, в изолятор временного содержания. С ними проводятся оперативно-следственные мероприятия. В настоящее время уже по делу мы практически имеем картину о происшествии, о данном происшествии. И дальше будут проводиться мероприятия по установлению других фигурантов уголовного дела. Так что на этом этапе можно сказать, что уголовное дело практически, преступление практически раскрыто. Совместно с коллегами Российской Федерации был задержан один из фигурантов уголовного дела. В данный момент проходит процедура по передаче его с Российской Федерации в Республику Абхазия. Уважаемые коллеги, с учётом резонансного совершённого преступления, значит, необходимо это дело держать на особом контроле. Как и предыдущие двое суток, я лично буду осуществлять контроль в рамках следственных мероприятий. Прошу докладывать оперативно всю наработанную информацию. Благодарю вас за работу. Это принципиально необходимо было сделать оперативно. Это вопрос чести. Правоохранители сработали, на мой взгляд, на хорошую оценку. Я прошу отметить отличившихся сотрудников и поощрить. Адгур Нугзарович, надо будет оперативно, досконально, тщательно закрепиться по материалам следствия, чтобы преступники понесли заслуженное наказание. Это принципиально важно. Это дело должно быть открытым. Наше общество должно знать, что такое преступление будет в полной мере раскрыто, и преступники понесут наказание. Атәыла апрокурор хада Адгәыр Агрба ашьауӷатә ус дуқәа рзы оперативтә еилацәажәара мҩаԥигеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра анапхгареи апрокуратура хада аусҭҵааратә усбарҭа ахаҭарнакцәеи алархәны. Аилацәажәара алҵшәақәа рыла ишьақәыргылоуп ԥхьаҟатәи аусура ахырхарҭа хадақәа. Хықәкылатәи анапынҵақәа рыҭоуп азинхьчаҩцәа аусҭҵааратәи, иара убас оператив-ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа реиҿкааразы. Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысит Урыстәылеи Аԥсни ринвестициатә усеицура зҵаатәқәа ирызкыз аилатәара. Уи ааиртит аԥыза-министр Владимир Делба. Урыстәыла аганахьала уи иалахәын аекономикатә ҿиаразы аминистр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Назаров зхадараҿы дыҟаз аделегациа. Аилатәара аҟны аинвестициатә усеицура аҿиара иадҳәалоу ахырхарҭақәа ирзааҭгылеит. Хаҭала Урыстәылатәи абанкқәа алархәны аинвестициатә проектқәа рҿы альготтә кредит ахархәарала апрограммақәа аус рыдулара аганахьала азҵаарақәа шьҭыхын. Убасгьы 2026 шықәсазы имаҷу еибжьаратәи абизнес ацхыраара аҭаразы иҟаҵатәу иалацәажәон. Сегодня мы обсудим возможность, механизмы поддержки экономических проектов, которые будут реализовываться в нашей стране, определим механизмы, я так полагаю, способы. Естественно, здесь представители институтов развития с Российской Федерации, наши коллеги, я знаю, проработали достаточно предметно с ними вчера. С учетом обращения президента в адрес президента России принято решение по льготному финансированию. Механизм финансирования, механизм льготирования, он у нас согласован. Вопрос по самому механизму определения проектов, участия банков, участия здесь, ну, государства, республики. Нам надо здесь обменяться, наверное, мнениями, каким образом, мы уже об этом говорили предварительно, каким образом, какие предложения по вот отбору этих крупных проектов. И тут важно мне это понимание банков, чтобы они тоже, собственно, у нас там три банка, это ВЭФ, ВТБ и Россельхоз. Есть разный опыт, предыдущий период работы этих банков на территории, значит, и он, ну, его надо как раз и обобщить, и понять, и оптимизировать там нашу эту работу. И второй вопрос, который немаловажный, а может быть, там более важный, это все-таки работа с МСП, тот механизм с малым и средним предпринимательством, потому что, объективности ради, те механизмы, которые есть на сегодняшний день, на наш взгляд, они недостаточные. Мы тут не вовлекаем банковскую структуру фактически в это. Ну, будем так говорить, все в таком состоянии, которое требует нам сейчас подумать и принять решение, и попытаться какие-то пилотные проекты раскручивать в рамках поддержки малого и среднего предпринимательства. Да, плюс еще в рамках МСП мы хотели обсудить тоже по механизмам, может быть, аналогичным механизмам, критериям отбора, это по глэмпингам. Я говорил о том, что дополнительно там выделяем деньги в размере 150 миллионов на следующий год на именно задачу адресную по глэмпингам. Ну, там, что такое глэмпинг, определиться, где он должен быть, какие критерии, вот эти, наверное, нам надо договориться, и на каких принципах мы будем их финансировать, софинансировать. То есть тут вот тоже, собственно говоря, поле для творчества, которое... Ну, еще раз, у нас есть опыт и практика по этому, можем поделиться им, вы, может быть, какие-то свои особенности туда предложите добавить. Собственно, вот на этих основных направлениях, мне кажется, они на следующий год для нас должны быть такими базовыми. Если мы отработаем эти все конструкции, модели, то будет хороший результат. Имҩаԥысит аерманцәа рмилаҭтә ныҳәа Амшен. Иара мҩаԥган Очамчыра араион ақыҭа Аракьаҿы. Амшентәи аерманцәа ркультуреи рыбзазашьеи аазырԥшуа ҽаҩраҭагалан иазку афестиваль сынтәа бжьынтәуп имҩаԥыргоижьҭеи. Уи хықәкыс иамоуп аерманцәа ибеиоу ркультуреи рыбзазашьеи аарԥшра, рчыс ҷыда, рмилаҭтә рҳәагақәа уҳәа улаԥш иҵашәоз рацәан. Аныҳәа далахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аныҳәа аԥылара ибзиаӡаны издыруа аерманцәа ргәы ишҭаркызҵәҟьа ауп ишымҩаԥырго рмилаҭтә ныҳәа Амшен. Аишәақәа ачыс рзымкуа идырҭәит. Агьама убаанӡагьы ауаҩы дыхнахуан. Урҭ зегьы аҳәса аҩны рнапала иҟарҵаз ауп. Рхатәы бызшәала ашәа ацҳәо, изҭахыз зегьы рчыс ахь иаарыԥхьон. Акәаци абрынџьи ажь абӷьы илаҳәаны, уи адалмауп. Ирҩоу акәац архаагақәа рацәа алаԥсаны, уи бастурмоуп. Ари зегь аерманцәа рмилаҭтә фатәқәоуп, уи ада дара реишәахь асасцәа аарыԥхьом. Акәац аҿы иахаҵаны ашҭа агәаҿы игылан, уи иахылҵуаз афҩы ауаа аднаԥхьалон. Ажәакала, ирацәан згьама абара иаԥсаз афатә хкқәа. Это кавказское блюдо, баранина на вертеле. Попробуйте. Угощайтесь. Всегда, чтобы, говорю, музыка была, чтобы радостные столы были, веселые столы были. Будьте здоровы. Ирыдысныҳәалоит аерманқәа абра иахьа аныҳәа дуӡӡа иҟоу, аџьабаа рбахьеит, иахьагьы ҳадгылан абра аџьабаа абара иаҿуп. Аерманцәа рмилаҭтә ныҳәа Амшен даҭааит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа. Аныҳәатә программа иацҵо, Очамчыра араион ахада Алхас Кациа даԥхьеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иааишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы. Разрешите зачитать приветственный адрес от президента Республики Абхазия Бадры Зурабовича Гунба. Уважаемые соотечественники, представители армянской общины, дорогие гости! Праздник Амшен, который ежегодно проводится армянской общиной Абхазии, стал доброй традицией и по-настоящему любимым народным торжеством. Это праздник — один из ярких символов дружбы, взаимного уважения и единства многонационального народа Абхазии. Армяне живут на нашей земле уже несколько поколений. Абхазия стала для них родиной. Армянская община внесла и продолжает вносить весомый вклад в развитие нашей республики, в экономику, в культуру, образование, науку. Особое место в нашей памяти занимает подвиг армянского батальона имени маршала Баграмяна. Село Ракич — место с богатой историей, славным настоящим и, уверен, прекрасным будущим. Но главное, здесь живут замечательные, трудолюбивые и сплочённые люди. Дружба народов — богатство народов. Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҟынтә ааԥхьара змаз аерманцәа рхаҭарнакцәа дасу ирыман рхатәы кәакьқәа. Иҟан ахәаахәҭра ааглыхратә палата акәакьгьы. Ицәыргамыз арбану, аҭоурых уазхьаҵрыԥшуа аекспонатқәа узраҩсуамызт. Амилаҭ бзазаратә маҭәахәқәа аԥшәмацәа иахӡыӡаауа иахьа уажәраанӡагьы иааргоит, рабиԥарақәа ирымардоит. Очень хорошего настроения, хорошего дня и хорошо провести время. Праздник очень хороший, очень понравился. Какие национальные блюда ты уже попробовала? Я попробовала долму, попробовала соленье и не помню даже уже. Шашлыки, всё. Аҭоурыхтә ӡыблара иалҵны, агеноцид иацәцаны, Аԥсны ахыҵакырҭа зыԥшааз амшентәи аерманцәа рхылҵшьҭрақәа роуп иахьа Аԥсны иаланхо. Дара рныҳәа амҩаԥгара гәыкала иазнеиуеит. Уи атрадициақәа мырӡкәа ирҭахуп акыр шықәсқәа имҩаԥыргаларц, адунеи иадырырц дара шыҟоу. Анаҩс араҟа имҩаԥган ахалаԥшьгаратә коллективқәа злахәыз аконцерт. Нала Чхинџьериаԥҳа, Адиса Саӷариаԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абҵарамза 14 ашьақар чмазара иаҿагылан ақәԥара иамшны иԥхьаӡоуп. Атәыла ауааԥсыра ршьа иалоу ашьақар анорма агәаҭара хықәкыс ишьҭыхны ҳреспубликаҿы имҩаԥган уи иазкыз акциа. Иара еиҿыркааит Аԥснытәи адиабеттә еилазаара ахаҭарнакцәа. Ауаа ирыман алшара ашьақар рымоу ирымаму, ирымазар уи ҩаӡарас иамоу хәыда-ԥсада аилкааразы. Ас еиԥш акциа мҩаԥган араионқәа зегьы рҿы. Аԥснытәи адиабеттә еилазаара ахаҭарнакцәа еиԥш зеиԥшроу акциа 2018 шықәса раахыс имҩаԥыргоит. Иара хықәкыс иамоуп ҳтәыла ауааԥсыра ршьа иалоу ашьақар аҩаӡара аилкаара. 7 шықәса ирылагӡаны акциа иабзоураны ашьақар чымазара змаз ауаа маҷымкәа иалкаан. Аекспресс-тестқәа рыла иаразнак аҭыԥ аҿы еилкаахон ауаҩы имоу ашьақар аҩаӡара. Аволонтиорцәа русура хацдыркит ашьыжь асааҭ 10 рзы. Ауаа рацәа реилысырҭа ҳәа иԥхьаӡаны гәыԥҩык Ажәанба имҩаду аҿы игылан. Араҟа имҩасуаз хатәгәаԥхарала акциа рхы аладырхәит, иааины ршьа гәарҭон. Иҟан издыруаз, ари ачымазара хкы шрымоу, иҟан ус игәазҭоз. Вообще не проверяю, первый раз в жизни проверил на сахар. Да. И что вам сказали? Мне 4,8. Я не знаю, о чём это говорят. Хорошо, да. Вам тоже здоровья. Конечно, советую, чтоб все делали обязательно. Всегда надо проверять. Я всегда проверяю. Аԥснытәи адиабеттә еилазаара аиҳабы Сида Адлеиԥҳа илҳәоит, аиҳарагьы ашьақар чымазара ахьалыркаауа аиҳабацәа рыбжьара шакәу, аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы уи аҭагылазаашьа аҽаԥсахит, ахәыҷқәа рыбжьараҿгьы алкаара иалагеит. Ашьақар чымазара ишахәҭоу ахылаԥшра ауҭар, уԥсҭазаара иахәҭакхоит, лҳәоит лара. К сожалению, официальной статистики точной нету, но однозначно среди взрослого населения, конечно же, больше, но в последние 2-3 года мы наблюдаем рост заболевания у детей. И дети — это всегда первый тип, это всегда аутоиммунный сахарный диабет, который только инсулинозависимый. Вот. Ну вот, к сожалению, такой рост мы наблюдаем. А то, что касается взрослых, конечно же, больше людей со вторым типом диабета. И это люди, которые должны там следить за своим питанием, контролировать это всё. Но, к сожалению, очень редко кто это делает. Аҳабла ҿыц аҿы акәзар, акциа зхы алазырхәыз рхыԥхьаӡара рацәамызт, насгьы урҭ рыбжьара зшьақар ҳаракыз аҳақьым ицхыраара зҭахыз алкаамызт. 35-ҩык роуп макьана иааихьоу, аха иааихьоу рҟынтәи ршьақар даараӡа ибзиоуп, ишәасҳәап, нас анорма. Егьыс ҩыџьа-хҩык иаҳзааиқәаз уи нас идиабетикцәоуп рхаҭа. Зааигәашәҭар, шәахыԥоит иаҳҳәап. Уи азын хәыҷык иара ус шәгәаанагарала абри иаҳҳәап, шәҿы бозшәа шәбар, ма аӡы рацәаны ажәра шәалагар, или шәымчқәа каԥсоушәа, игәашәҭар еиӷьуп. Ари акциа мҩаԥысит Аԥсны араионқәа зегьы рҿы. Уи азы ацхыраара ҟарҵеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи асоциалтә-культуратә инициативақәа ргәыҳалалратә фонди. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахатәы бызшәеи алитературеи афольклори реиқәырхареи аԥеиԥши. Абас ахьӡуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысуа жәларбжьаратәи аконференциа. Уи иалахәуп Даӷьсҭанынтә, Ҟарачы-Черкесиантә, Ҟабарда-Балкариантә, Адыгеиантә аҵарауаа. Аусмҩаԥгатәы еиҿыркааит афилологиатә факультети Владимир Анқәаб ихьӡ зху аԥсуа-адыга филологиатә центри. Ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭа иҩниуеит аиашьаратә жәларқәеи ҳареи еицаҳзеиԥшу апроблема, ахатәы бызшәа ахамырхәара. 33 инареиҳауп Даӷьсҭан иҟоу абызшәақәа. Урҭ рахьынтә 11 аҳәынҭқарратә статус рымоуп. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Зулеиха Агавова лықәгылараҿы дазааҭгылеит имҩаԥылгаз асоциологиатә ҭҵаара. Зықәра еиԥшымыз ауаа ирылҭон хы-зҵаарак. Актәи: иарбан бызшәоу ҳазшаз шәызлаиацәажәо? Аҩбатәи: иарбан бызшәоу аиҳабацәа шәызларацәажәо? Ахԥатәи: шәгәы анеиҟарам, иарбан бызшәоу шәызлацәажәо? И поэтому многие, конечно, подруги, это не кумычки, не аварцы, не все, разные нации, они разговаривают на русском, естественно. И с родителями тоже было такое, что на русском, потому что у нас очень много смешанных браков. И поэтому, чтобы, да, каждая мать хочет впитать свой язык, но отец тоже. Я сама знаю такую семью, где мама, например, лезгинка, отец кумык. А отцу как бы, как это слово красиво сказать, и не обидно, но он не даёт матери, чтобы она привила свой лезгинский язык. Представляете? Ему кажется, это, как это так? Он же, ну, ребёнок, сейчас по паспорту не пишут, что кумык, авар, лезгин. Он же кумык, почему он должен знать лезгинский язык? И вот моя коллега со школы, она говорит: «Мне так тяжело привить свой язык, потому что мой муж не хочет и слышать дома эту лезгинскую речь». Амилаҭ маҷ рбызшәоума, иду ртәоума, иарбан бызшәазаалакгьы ианыԥшуеит изтәу ажәлар рҭоурых, ашәышықәсақәа иргәылганы иааргоу рҵас, рқьабз, рдоуҳа. Уи ажәлар зеиқәырхара рылшаз ҭынхуп. Иқәгылоз зегьы ражәахәқәа гәылҭәаан аҿырԥштәқәа рыла. Абаза бызшәаҿы арҵара аметодологиатә терминологиа ашьақәгылара иазкны дықәгылеит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Билиаль Хасароков. У нас есть очень хорошая традиция, оставленная старшим поколением. Это переводы отрывков произведений братских народов, в первую очередь. Это и адыгейская литература, и кабардинская литература, и черкесская литература. Ну, понятно, что и с русской литературы тоже есть переводы. И они изучались в рамках программы, школьной программы по литературе, эти произведения. И самым наглядным примером в этом отношении является учебник абазинской литературы из тех, что я смог найти. Сейчас мы решили заняться ещё историей учебников. Из тех, что я смог найти, это абазинская литература, учебник по абазинской литературе для 10 класса 1976 года издания. Там ещё были заложены и абхазская литература, и кабардинская литература, адыгейская литература, карачаевская, ногайская, по одному. Ашьҭыбжь ҿырԥшратә ҟаҵарбақәа аԥсуа бызшәаҿы. Ари ажәахә лусумҭоуп аԥсуа бызшәа акафедра арҵаҩы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аспирант Рада Барцба. Уи лкандидаттә диссертациа иатемоуп, аԥсуа бызшәаҿы ари ахырхарҭа иазку аусумҭақәа маҷуп. Сара салахәуп иахьатәи аконференциа, ари имҩаԥысуа аконференциа, ҳәарада, даара интерес аҵоуп ҳара ҳзы, аспирантцәа ҳзы сҳәар алшоит, избанзар араҟа иахцәажәоит еиуеиԥшым атемақәа, уи ҳара азҿлымҳара аҳҭоит, ҳәарада, анаҩстәи ҳусураҟынгьы ацхыраара ахьҳанаҭо ыҟоуп. Иалкааны сара стема атәы сҳәозар, уи иазкуп ашьҭыбжь ҿырԥшратә ажәақәа аԥсуа бызшәаҿы. Иара атема ахаҭа сара скандидаттә диссертациа атемоуп, уи аганахьала аус адызулоижьҭеи уажәшьҭа шықәсқәак ҵуеит. Жәларбжьаратәи аконференциа аартраан имҩаԥган апленартә еилатәара, анаҩс аҩбатәи азбжазы ҩ-секциак абызшәеи алитературеи афольклори рыла аусура еиҿкаан. Аԥсуа-адыга филологиа центр ахықәкы хада дара ҳаиашьаратә жәларқәа рхаҭарнакцәеи ҳареи ацентр иашьашәалоу уахьтәи ареспубликақәа рыҟны иаԥҵоу ацентрқәеи ҳареи аус еицуразы ҳрылсны, нас Ҟабарда-Балкариа акәзаргьы, Адыгеиа акәзаат, Ҟарачы-Черкесск акәзаат, ҳрылсны аиқәшаҳаҭра аус еицуразы аиқәшаҳаҭра ҳнапаҵаҳәоит. Анаҩс иааиуаз ашықәс 2023 шықәса рзы ацентр зыхьӡ аху Владимир Платон-иԥа Анқәаб диижьҭеи 95 шықәса ҵуан. Убри ииубилеитә рыцхә иамаданы даргьы рхаҭарнакцәа, ҳаиашьаратә жәларқәа рхаҭарнакцәа ааԥхьаны, иара иахьа иахьӡу ахьӡала ихацыркын актәи. Убысҟан ҳаицәажәеит есҩышықәса имҩаԥаҳгаларц убри атемала аконференциа, избанзар аԥсуа-адыга жәлар шьаҭак злаҳамоу ала, насгьы ҳбызшәа еиқәырхара излахымԥадатәу, ианакәызаалак иактуалтәу зҵаарақәа, иҵарны иқәгылоу зҵаарақәа изларуаку ала, ԥсыхәа зламоу ала, аиқәырхарагьы азнагара арҵара уҳәа ирыдҳәалоу азҵаарақәа ҳаицрылацәажәаларц азы. Иааизакны аконференциа мҩаԥысуан ҩымш. Аҩбатәи амш азы ауниверситет аҿы имҩаԥган аҟабарда-черкес бызшәазы алекциа. Уи мҩаԥылгеит Ҟабарда-Балкариатәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иаԥҵоу Цыпинов ихьӡ зху адыга культура ацентр анапхгаҩы Мадина Эзаува. Анаҩс Владимир Анқәаб ихьӡ зху аԥсуа-адыга филологиа ацентр аҟны Ахра Анқәаб иусумҭақәа реизга еидызкыло ишәҟәы ӡырган. «Феномены литературного пространства» ҳәа урыс бызшәала иаԥҵоу ари Нхыҵ Кавказтәи иқәынхо ҳаиашьаратә жәларқәа, ашьхыруа жәларқәа ирхаҭарнаку ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳҵарауаа ирызкны сусумҭақәа реизгоуп. Раԥхьатәи сҭыжьымҭа, сусумҭақәа еидызкыло урыс бызшәала. Иҟоуп аԥсышәалагьы, аха урҭ нас аамҭа аҽҳнарбозар акәхап. Аҳәарада, аԥсуа-адыга филологиа центр аҳәынҭқарратә университет аҿы иаарту Нхыҵ Кавказтәи раԥхьа инаргыланы жәлар шьҭрак, жәлахылҵ шьҭрак еицызмоу адыга жәларқәа мацара ракәымкәаны, иара Нхыҵ Кавказ иқәынхо егьырҭгьы иаҳҳәап, ауаԥсаа ракәзаат, Даӷьсҭан иқәынхо ажәларқәа ракәзаат, дареи ҳареи ҳаимадара арҿиара ауп, ахықәкы хадақәа ируакуп ацентр. Убри аҟнытәи убрахь ҳныҟәарақәа, урҭи ҳареи ҳаиқәшәарақәа, егьи ҳаимадарақәа, ҳаибабара уҳәа абарҭқәа ирызкуп ҭҵаарадырратә усумҭаны. Рхы иадырхәар ҟалоит. Аус мҩаԥгатәы еиҿыркааит афилологиатә факультети Владимир Анқәаб ихьӡ зху аԥсуа-адыга филологиатә центри. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи агимнастка Софиа Боџьгәа олимпиатәи ачемпион Алина Кабаева иҭабуп ҳәа лалҳәеит Пекин имҩаԥысуа жәларбжьаратәи атурнир аҿы ақәгылараз алшара ахьлылҭаз азы. А, привет! Ты из Абхазии у нас? Спасибо тебе большое. Спасибо. Спасибо. Как ты выступила, а? Старалась? Ну, молодец, умничка, да. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы ахьшәашәара шыҟац иаанхоит ҳәа арыцҳауеит аҳауагәаҭаҩцәа. Асабшеи амҽышеи амш шәшьызаауеит, аха ақәа леиӡом. Ҽынла 18-27, уахынла 9-14 градус иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 17 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.